Aggustip naajartornerani Maniitsumi inuusukkaat 70 missaannik ilasarput. Tassami atuarfik inuunermik ilinniarfiunerusutut ilisimaneqartoq aammali atuagarsorfiulluni ingerlasoq Maniitsumi Efterskolemi nutaamik atuarfiusoq tassani aallartittarmat. Ullut siulliit ilisaritiffittut atornerikajuttarput. Ilaat asimiittut tuttunniartut. Ilaat Ikkamiuni Maniitsup avannaatungaani aallarsimaartut allallu Maniitsumiittut. Uani immikkoortup aappaani tassa inuusukkaat aallakaatinneranni atuartitsisut immikkut toqqagassaq piniarneq silalu sammissavarput. Tassani ilinniartitsisuupput Christian Christoffersen aammalu Kimmernaq Heilmann. Kimmernallu fagi ilinniartitsisuuffigisartik imatut nassuiaatigaa. Atuarfimmi toqqagassat assigiinngitsut sisamaapput, filmiliornermut assiliinermut mediamut tunngasut soqutigigaanni timersorneq, nipilersorneq. Taava uagut Christianillu ilinniartitsisuuffigaarput piniarneq silamiinnerlu. Tassani piniarfiit nalaani sæsoni malillugit piniagassanik piliniartarpugut. Taava angallateqarpugut marlunnik, Christianillu immikkut ilinniartitsisoqatigalu angallassisinnaanermut allagartaqaratta. Atuartut tamakkerlugit angallassinnaasarpagut taava. Aalisartarpugut, panertitsisarpugut, aavariartarpugut, tuttunillu aamma panertitsisarluta, ammerisarluta, tarajorterisarluta, puisinniarluta, niisanniarluta, pisassaasinnaasut atuarfimmut pilliutigisinnaasagut tassa piniartarpagut. Joo. Kisianni uggornaqaaq atuarfik immikkut nutaajunermik taamatut peqarnera nunatsinni piniarnermik ilinniartitsiviutigaluni ingerlasumi immikkut pisassinneqarneq ajorpugut, taava uanga ilinniartitsisoqatigalu tassa nammineq allagartagut pisarisinnaasagut atorlugit piniartitsisarpugut. Piniarneq silamiinneq tassa fagi immikkut toqqarsimavorsi, soormi taava toqqarsimagisi? Nuannarinaarami. Sunartaa? Aarorneq tamaat. Joo. Maannakkut silaasartusi? Marlunngormat uanga tensiugama aallarsimapput ilagut uallanngitsoq. Joo. Suleriassi? Naamik, uanga peqataanngikkaluarpunga, aalisarsimappunngooq. Joo. Saarulluni. Kikkut aalisaqataappat? Uanga. Uanga. Sumi? Kingasuul. Suppisi pisarpisi? Saallit. Joo. Sussamaarpisi? Maa panertilillusi? Panertiliniaruna. Tisasussaa. Tisassavagunngooq. Joo. Marlunngornermi sisamanngornermilu piniarneq silalu immikkut sammineqartarput. Ullumilu sisamanngornermi ullup qeqqanut ilaatigut piliaminnik kalaaliminertuuttut iserfigaakka. Soorlu tuttut takusinnaavarput tarajortikkat qanittumi pisarineqartut tuttut taakku tarajortersimavaat, ussigassatut nerriviup qaanut aamma ilisipput. Taava arlallit sinerissaminngaanniit kalaalimerngit pisiaarput. Kisianni ukua saarulliit napasuminngaanneerput nalunngisakka aallaavigalugit. Taava tensiusut suussiliornikuupput. Taava mattaa eqqarsaatigalugit sapinngisamik tamassi pilaarumaarpusi. Malugisakka malillugit sioqqaaniinnartoqarniarpasinnguatsiarmat, mattaguttoqannguatsiarami. Ilasi eqqarsaatigilaarisigit. Takanna. Ui. Maqatta. IFM-imi ningiuutit ullaakkut sutortilerisiutit. Kalaalimernit. Nammineq piliat. Ilaatigut aap. Aavarnikut panertulinikuupput. Mattaat ukua aaku tuttut niui aamma tarajukkat panertitat. Atuartut peqataallutik kalaaliminileruvugut. Piareersaavugut. Ja. Pissanganaq. Ja. Noah, mamarsassaqarpa? Ha? Mamarsassama. Aa, ilaanni mamarunaqaat. Mama. Kalaalimmiortuutilerpasi. Taqamajasi. Kalaalimminertulerluni qanoq. Pisasi. Kisima. Kisi. Oqaluttuutilaarsinnaavit suuneq? Kalaalimarnga. Soorlu. Kalaalimarnga. Aaliparnalinginngilanga. Aaliparti. Kalaalimarnga. Suuppa. Uku tuttut panertut. Ja. Mattaat. Suut mattai? Uku qaninnerit qilalukkat mattai, nisamattai, aamma ikkusuusit, ungallerpaat. Ammassaallugu. Aap. Saarulliineq aamma panertut. Aap. Pisasi, aamma. Aap. Aamma uku. Tuttu. Kanavini tarajortikkat. Nammineq suliarivisi tamakku? Suu, aavareerlutik tikilluta uku. Tarajortikkat. Aap. Taamatut kalaalimmi piliassat taamatut atortuaannarpasi tamanut atuartunik sassaalliutigalugu. Suu, soorlu uku aavaratta isortoqinnguanik atuartut pisaat nammineq tisallugillu panertippaa aamma. Aa. Aa, alutornarinnguatsiaqaaq. Ilaana. Kalaalimminertarsimagunarpoq kalaalimminertarneq. Tassa nuannattorsuusarpoq kalaaliminertuleraangat. Taava ullaatigut piareersarsimavusi immaqa taakku? Aanikuuagut aamma tarajorterinikuugatta kanaani. Aa. Taava igaffimmiut tjenestiusullu piareersaatigisarpaat uagut piareertarpagut. Tigoriaannanngorlugit qerititsivissuarni igasut. Igaffimmiugut aalleriaannanngorlugit. Aa. Mamarsinguatsiaqaaq. Ilaana. Atuartut aperakka sooq fagi piniarneq silalu toqqarsimaneraat. Soqutiginngikkaluarpara taavalu aasaq ataataga anigalu ikiullattaarlugit aalisartut. Sumi? Qeqertarsuaq, Aasiaat Imerissut kangiatungaani. Oo. Uagut marlunngormat aalisariarpugut namitsiarluta. Oo. Uagut skolefabrikkimi tupi torersarpoq. Iluarsarpoq. Oo. Qanoq ippa taamatut aallallattaarluni? Ajunngilaq, piniaassalerilluni. Ajunngilaq kisianni uanga umiatsiaratta maalakujunnermut. Pujortagullungalu merianngugama. Uffalu tupaveqqinnaanngitsoq. Ajunngilaq. Ukioq manna tuttunniarneq isortup qinnguani ingerlanneqarsimavoq. Nunat Alianaatsorsuaq tuttoqarluartartorlu ukiassarnerani tuttunniarfigisimavaat. Tuttunniarsimavusi sumi? Isortoqinnguani aavariarpugut atuartut arfineq-pingasut nassarlugit. Joo. Taakkua apeqqutaatinngilarput uani fagimiittuussasut kisianni atuartut piukkussagut ila imaannaanngitsuummat aavariarneq ullualuit nunamiilluni. Toqqaaniarnikuuvugut eqqortunik tulluussorisatsinnik tassanilu arfineq-pingasut peqataapput aamma pisaqarluaratta ullut marluk ingerlaneranni arfineq-marloraarnikuulluta utiaarpugut aamma sila peqqutaalluni. Joo. Nuannisaqaagut aasiit. Joo. Taava tassa asimiinneq, soorlu aliikkusersoqatigiittarsimassaasi aamma unnukkut ilaanni. Apuukkaangami nammannikuullutik, qasullutik, Sinilipallattarpugut ilai. Kisianni ulloq kingulleq pernartoqarsimagaangat sodavandituuttarpugut mamakujuttullu. Peqorfalluta, paggatsitsilluta. Aajuku nammattugut. Pernartortaarpisi? Pernartortaarpisi? Suu, aana. Qanoq ippa pernarluni tuttumik? Nuanneq. Joo. Angisooq. Angisuumik tuttuppisi? Pernarpit? Aa, pernarpunga. Joo. Angivallaamik. Angivallaamik. Joo. Qanoq ilillugu tassami aallaasimassagami kisianni qanoq malersoqqaarpisiuk imaluunniit? Takugatsigit siullermik nuangitta uunga kiviarluta taava malippoq arpat. Joo. Uannaanerpusi illit ila? Upernaviup eqqaani. Upernaviup. Uanga? Joo. Qanormi Upernaviup eqqaani. Aatsaat tuttumi, tuttunniarpit taava? Maanna avannaani tuttorpassuaqarfiugunannginnami ila. Ja. Pisinnikuugaluarpugut marlungaarluta. Maannagaanni. Aamma una oqaluttuassaqarpaluppoq. Aa. Sunami ila. Suna maanna una? Susarpisimi isortoq qinnguaniinnissani? Aa, unnuk ila. Illoqarfiusassuarma taanna. Taanna illoqarfisinippoq. Taava. Taava unnuk kingulleq tuttumiaani. Unnuk kingulleq isattaappugut. Qanormaa. Tuttuamiaani. Naamik, challenge, challenge. Imermik najorseriarluta. Naalakkersaateriarluta. Taakku. Tuttuami. Tuttuamiaani isattaallusi. Isattaakkat. Ajorsartut isatsittarluta. Uagut unammineq siusinaarluta. Qanorsi immeriarlugu imermik. Suu. Aa. Tamaajunngitsormi. Imersuanillu, ai, kingutikka. Imersuanillernermut. Ila, ajorami. Aal. Tre, to, en, oriarsinnaajunnaarpasi. Naalakkersaassuusi taava. Aatparti tamakkerpaa ila oqummi. Tamaat, tamaat, juk. Tamaat. Illartut tusaanngitsooqinavagut. Ai. Anarusuusakkassat. Nuannisarsuartarpugut pernartoqarsimagaangat taavalu ullut kingulliit utertussaalluni. Taava ukioq manna unnuap ataatsimi taakku tamakkeramik aqagumut utertussaalluta pernartoqarnikoorluta. Nipilersuut apperiarlutigu Tortilla Challenge tuttut amianik isattaallutalu pinnguaateqarpugut assigiinngitsunik. Joo. Tassa taanna piniarneq silamiinnerlu siunertaa qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassami inuunermi, nunatsinni immaqa inuunermi ilikkagassat pingaarnerit ilagigunaraluarpat. Tassa pingaartitaqarpoq kulturitsinnut attuumassutsilimmik atuartitsissalluta. Ukua siulitta uagut Thule Kulturiminngaanniit aallunnikuusaanik tunuliaqutai tamarmik eqqortumik tuttut assersuutigalugu taaguutai. Norramiik pannap tungaanut, taakku eqqortumik aamma ilinniartitsissutigissallutigit attuumassusilerlutigillu qanoq piniariuseq taanna uagut siulitsinni ilikkagarput ingerlateqqissallugu. Piniariutit assigiinngitsorpassuupput aamma atuartut piginnaasaqareerlutik tikittaramik aamma uagut ilikkarfigisaqaagut. Tunumiit Avanersuup tungaanoorami atuartut taamaasillutik piniariutit assigiinngitsut oqaluttuallu assigiinngitsut aamma apuuttarpaat. Kisianni pingaarnertut taanna uumasoq tamaat atorsinnaanissaa. Soorlu aavarsimagutta tuttut amia aamma ammerissutigisarparput, patiinut allaat atugarisarpagut. Uumasoq tamakkerlugu eqqagassaqartinnagu atoqqiinermut tunngasinnaasunik aamma ilinniartitsissutigisarpagut. Taannalu aamma pingaartitatta ilagalugu. Maannakkut ukiarpoq, tassa pinngortitaq malittorujussuugunarparsi, ukiumi sinnera sulerissavisi? Aneersuartarpugut, sisorartarpugut, tassa silamiinnertaa aallunnerulertarparput, piniarnertaa aqissilianngikkaangatta qimalaarlugu. Taakku aamma sammisarpagut annaassiniaannarnut tunngasut, apusisoornissaanut imminut illersorsinnaaneq. Taavalu minnerunngitsumik aappummi nuannisarrassuartarluta. Sammititakkagut assigiinngittaqaat apeqqutaajuaannarpoq sila qanoq innersoq. Ujalui ingerlaarfiit. Taavalu unaama taqai. Anersaartortarnera. Joo, aamma aana atuaqatai. Aana uku atuaqatai. Isaanut allaat sammisarsimavusi? Suut aamma sammigassigit? Tuttu, qanormaa. Isai. Arfi. Arfi. Arferit, arfeq. Joo. Ima aamma paasivarput arfeq. Amia qavaniittoq. Mattatta qanormaa. Meqquararpassuusut. Meqquararpassuit ataatsimoortut nerisarpagut. Qanoq nassuiarumaarput. Ulloq qanoq nerivasi ila taakku? Suu, maammat. Aa. Ai. Anarusuusakkassat. Hallo. Tulleriiaatsit. Qaa, isappat. Silallu ajornerani atuartitsinermi taakkunani teoriinut tunngasut aamma sammisarpagut klassit iluanni. Klassit iluanni pisinnaasaratsigu uumasut sananeqaataa, pinngortitaq sananeqaataa assigiinngitsut. Naasunut tunngasinnaavoq, geologimut tunngasinnaavoq, taavalu nunarsuarmi aamma allat piniagarineqartartut, qanoq uumasut pisiassaatigut maani soorlu qanoq suliarineqartarpat, uagullu nerisassaatigut qanoq suliarineqartarpat. Taava atuakkerisinnaasarpugut kisianni aamma aneersinnaasarluta.